Body so mantap, cuma dia main mata ini, Pak. Ah, dun, dun, dun. Jadi hari ini kita ada pasiar di Pa Kifli ulang. Sebenarnya torang so bikin konten tadi malam. Setiap kali torang react TikTok yang masuk FYP, TikTok-TikTok Manado, nyanda ta-download dang tu video. Jadi kemarin tu konten itu ta so beking, so bauni, kong nyanda ta-download. Jadi itu tu apa salahnya to? Torang record ulang. Torang cuma mo cari ini, cari yang cewek-cewek punya yang masuk FYP. Kalau yang cowok, maaf tong next no. Karena torang cari yang penyegaran to. Tong langsung masuk depe video pertama. Saya mau Bapak membuktikan perjuangan Bapak sekarang. Dengan cara Bapak. Jojo, bogo, bogo. Jojo, Jojo, Jojo. Ini maksudnya tu om ada dapa hadiah, bogo. Coba tatawa akang. Orang dapa hadiah tetap senang, dang. Iya, kang. Torang ulang ya, torang ulang. Bogo. Iya, iya, iya. Ini torang react TikTok yang mana kok ini, Bogo? Ini memang masuk FYP ini, jadi kutu tong putar. Saya mau Bapak membuktikan perjuangan Bapak sekarang. Ya. Dengan cara Bapak 15 juta rupiah. Dia berteriak. Betul, betul. Namanya juga kan uang kaget, jadi dia mesti takaget dang to. Iya, iya, iya. Nah, iya, betul, lu takaget dang gitu. Takaget kutu dia. Mau Bapak membuktikan perjuangan Bapak sekarang. Ya, dengan cara Bapak 15 juta rupiah. Bantar terus mo gagal hot dang. Torang ini ganti jo dang tu react video lucu dang. Torang pe tujuan, torang da mo react video yang bagoyang sih, TikTok, TikTok Manado dang. Bantar dang kalau torang mo react TikTok so mo gagal hot dang, lantaran so lucu. Maksudnya bukan lucu, Pak. Respect dang, tu takaget dang tu om. Oke, torang so nya mo lama-lama karena torang so lama, torang langsung mo maso di video bagoyang. Pistol. Ya, cuma dia lain. Nih. Dah. Pantes. No, masa angus tasalahkan konfor. Iyo, iyo, makanya betul, betul. Misalnya dang, tasuru cuci dulu baju, cuci baju, kong baju kotor. Oh, ni daya kok so nya terlalu bekerja, daya tu. So. Kasih salah. Asal. Ih, bagus no dia tadi kan. Nggak, nggak, nggak. Atau bagaimana? Next, next. Next, next, next. Yo, torang pe otak so jahat sini. Saya mau Bapak membuktikan perjuangan Bapak sekarang. Om, om, stop, om, stop, Dengan cara Bapak. Next. Wow. Oh. Iya. Mai, sedangkan tu orang dapat uni, dia glowing. Iya, kan. Astaga. Nah, mana pas, pas. Maksudnya dang, maksudnya kan kita pe maksud. Oh, di sini. Tanggapan manis sih dia, aku tu nyanda positif dang mo lia. Next, yo. Next lah. Apa sekali sih ini? Ini kuat, ini lebih, lebih. Aduh. Aduh. Ini kok, aduh, ini kok terakhir, yo. Jangan dulu. Maaf ya sebelumnya, kita mo tanya pa ngana Jojo, jujur, kalau dia ada ba TikTok di muka pa ngana dengan gaya begini, apa yang akan Anda lakukan? Gaga sih yang dia main mata ini, yang lia yang dia main mata. Body so mantap, cuma dia main mata ini, Pak. Ah, tuh, tuh, tuh. Kita kenal nih cewek ini. Ini cewek ini depe kurang cuma satu. Apa? Depe nomor WA. Ya. Kaka Opa nda masih tanggapan kan ini cewek? Kaka Opa mau minta. Cantik sih. Cantik. Boleh kan? Lia kok ngan. So bagi di body lagi. Maksudnya? Ya, nah, dia apa berarti kan? Body bukan berarti cuma pantat kan? Oh, iya. Body itu badan, seluruh badan. Badan di mana dulu dan diperhatikan? Mar betul, betul dia kan. Dapat goyang body. Oh, iya, dia. Betul. Kita 100. 100 lah, 101, 100, 200 lah, pokoknya. 300, 400, 1000. 1000 lah. 1000, 1000, 1000. Emang kalau gaga ngapa WA? Maksudnya dang tuh. Iya. Ih, TPB ulang, eh. Ini dia ulang. Lucu, lucu, lucu. Jangan masalah lia, jangan masalah lia. Salah lia tu hordeng. Tebal, kan? Depe itu kok, dang. Depe itu kok, dang. Depe itu kok, dang. Boleh ngana datang di studio, kong torang bikin konten tutorial ke. Tuh, nggak apa-apa, dang. Tutorial, dang. Esok-esok mau pasiar no, pa tong pe studio biar cuma bagaimana sudah pe resep begitu, kang. Torang nya jadi no. Kang. Kalau dari segi muka dia cantik sekali, dari segi badan menurut Opo tadi apa, Po? Cantik. Segi badan. Di body sekarang cantik. Pas, pas. Cute dan cute maksudnya. Cuma depe kurang ini, guys, cuma satu. For all teman-teman yang da bauni di rumah, depe kurang cuma satu, no, toh? WA. Mar torang sadar diri sih, tong tau dang tong pe porsi, oh Tuhan, toh. Torang tau dang tu torang pe porsi, nda mungkin lah, cuma ketu toh. Tapi guraka di rumah. Maksudnya, coba so guraka, guraka. Maksudnya, tapi guraka di rumah ada tanam dang toh. Tapi maksud bukan dang, kita ada tanam guraka di rumah. Cuma suka bilang itu. Tu nga pe umur berapa kalau ngaku main kok supaya mo bapasang tu, gila. Next, next. Setelah di Vanessa tu. Kita ya bagate deng cewek. Depe sound memang pelang ini dari awal. Iya. Ini kan cuma for yang ganteng. Iya, torang torang ganteng toh. Iya, torang. Torang jauh dari kata ganteng dang. Makan batata nda apa-apa, yang penting ganteng. Iya. Toh? Oh, dia pang baminum, pang bamabo, nya apa-apa, dia kok ganteng. Iya. Apalagi daya torang toh. Rupa bilang toh, ganteng doang, itu berarti for yang ganteng. Torang sadar, cewek, tenang. Oke, next. Mar gaga dong apa bagoyang. Ya. Next, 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 next. Iya, iya, iya. Aduh, gila, gila, aduh. Ih, lama dia, kang. Iya, lama. Kalau durasi begini sih yang gaga. Nah, ini yang bagus, ini yang bagus. Masih baku riki dang. Tadi kan tagantung. Oh, iya, ini masih mau riki-riki dang. Ini memang pas. Gimana? Dia ini kurang masuk-masuk di FYP kita terus, Pak. Jadi makanya, no. So berapa kali dia yang terakhir, oke? Waktu tadi react konten lalu, udah kan masuk FYP kita, toh. Tarik dia le. Seandainya Vanessa pe durasi panjang bagini, kan. Senyap mo makang satu hari kita, semua kurang mengada-mengada TikTok, orang bawa begini. Nah, torang sadar tong pe porsi. Tahu tuh laki-laki. Nah, baku se doi. Vanessa kong apa pikiran le tuh? Ih, dorang ini terlalu meniso, ngana tuh. Toh? Ya, yo, Vanessa, umur Vanessa panjang. Ulang lagi. Oh, berarti. Jangan kok pegang itu. Jangan pegang itu, depe goyangan kok lembut dang, nyanda kasar-kasar mar gaga tuh. Iyo. Cetat ulang boleh tuh. Lama sedikit. Nah, dia pe bagoyang alus mar. Wah, putus sekali kan. Dan kita nggak bedakan mana dinding, mana tangan. Ya, tuh. Iya, iya, betul, sama. Betul, betul. Kalau dia belajar bagitar begitu, dang, rebus tuh gitar, kong minum depe aer. Jago gitar. Terus mau jadi banyak. Eh, tadi torang bacerita Vanessa, siapa so bacerita gitar? Ya, karena itu no yang kita suka, karena depe bagoyang apa, slow, slow, mar slak dang, yang nggak terlalu kasar. Yang ada kan yang kasar-kasar sekali tuh. Ih, terlalu, like, mang. Cuman dari depe segi bapake sih, maksudnya kan itu kan tuntutan, tuntutan, tuntutan. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, mar gaga sih. Baik, putus sekali dang. Next, Jone. Tunggu, cewek. Ada orang WA. Ya. Udah lama mau lihat dong. Lanjut, ya. Ih. Kita pe apa? Tanggapan sepantar. Kita pe aura pemangsa berkurang nang kalau anam begini. Iyo, dang, nah, maksudnya nah, cewek, sorry, maksudnya gaga sih ngana pe bagoyang mantap, Bang. Sapa sih yang ndak suka dang lia begini tuh, jujur jo. Cowok-cowok da bauni jang munafik lah. Punya tuh mau begini, tuh mau lia TikTok serta di rumah. Nah, cuma kita pe aura pemangsa kok rupa kurang, kurang dang. Karena, bukan, maksudnya kalau ampa, kalau ampa. Kurang tapi aura pemangsa. Mar boleh ulang. Eh, sudah jo. Next, buang waktu, buang waktu. Gaga sih, cewek, next jo, eh. Next, ndak apa-apa toh. Cewek, nya Ika ulang nih, ini. Nah, itu. Ya, tunggu, tunggu, tunggu. Nah, itu, kuse lucu, nggak? Kuse lucu, oh, Tuhan. Ulang, ulang, ulang. Ulang, cewek nih, telinga kau nya Ika goren, bagaimana depe demek da dapa? Nah, ini memang ulang, ulang. Tapi ternyata kau membagi cinta dengan dirinya yang lebih sempurna dari kita. Nggak mau segera pa kita. Hai, be unik. Kecil kau Maksud? Ngana se tagantung di video pa torang. Baru trek depe ga. Jojo. Oh, ya, maksudnya ini. Oh, depe ini, ini, maksudnya ini, hordeng, hordeng. Cewek. Baru depe bagoyang, baru mo bagetar dang tu aura dang. Oh, iya. Bu semua. Ih, ih. Ya, tadi tagantung. Begitu no cewek. Mar sama deng sapa dia ini? Ngana selalu setiap kali lia orang sama sapa, sama sapa, sama sapa. Sapa dang, sama deng Indah, Indah, Indah. Oh iya, Indah, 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 Indah yang mana? Indah satu kelas deng kita. Oh, iya nih, anjing. Oke, next. Ulang, ulang. Bapak membuktikan perjuangan Bapak sekarang. Ya, dengan cara Bapak 15 juta rupiah. Sebenarnya torang berdosa. Salah tinis kok dia. Maksudnya orang kasiang ada apa-apa tuh. Ada apa kasih berkat, torang tetap. Cuma kok uang, namanya kan uang kaget sudah terbahas di situ. Oke, next, torang suka lihat cewek-cewek. Pokoknya musti di dalam. Kalau di luar torang dua putus. Tuh cewek, rupa salah bilang ah ini no. Iya. Culang, cewek di bibir. Dia bibir. Pokoknya musti di dalam. Kalau dia bilang apa? Di dalam, cewek, di dalam, bukan di luar. Di dalam, eh. Di dalam. Jangan, eh, di dalam, bukan di luar. Coba ulang. Coba cewek ulang. Dia mau bilang di luar. Oh, ngana suka di luar dang, toh, nya? Kalau memang suka di luar, bilang. Nanti kasih di luar, toh. Maksudnya, salah bilang, no. Pokoknya musti di dalam. Jadi kau goyang. Percuma sih ngape bagoyang gaga begini mar di luar. Iya. Ulang. Ih, salah tindis. Kalau depe durasi rupa tadi. Vanessa, nga pe video mantap, cuma saran dari pa torang, saran dari pa kita sih, saran dari pa kita bagus kok depe durasi sih lebih panjang, no. Mar atu kutu ini kan cuma masuk FYP pa torang. Kalau torang lia stu kutu di dalam-dalam pa depe akun, mar cuman waktu so nda mungkin nanti kalau rupa dorang kutu suka lia nga part 2 nanti kurang promosi. Eh, ada kakak sapa ini? Bapus jo ngana. Galau dia kurang da kela-kela terus main rank. Iyo. Lain. Jadi kalau ngoni suka langsung jo lia dong pe TikTok itu kan di Kak. Kak, kasiang Kak. Kak. Jadi ngoni kan boleh lia tuh di konten pa torang, nih dong pe nama-nama, tetap ada itu. Ngoni boleh lia di situ. Apa Kif nga pe akun TikTok, Kif? Depe nama? Jadi ngoni boleh cari nanti jo. Iyo no, cari nanti jo. Iyo, nanti jo, nanti. Jadi itu dari pa torang. Kami na ang moto, ata o bastang dagang.